Merhaba arkadaşlar, Android Flappy Uçak oyun programlama 8. videomuza hoş geldiniz. Son videomuzda Get Ready logomuzla beraber oyunumuz açılıyordu. Dokunduğumuzda oyunumuz başlıyordu. Herhangi bir yere çarptığımızda da Game Over oluyorduk. Şimdi bu videoda çarpışmayı sağlayan görünmez dikdörtgenlerimizi, çerçevelerimizi yani rectangle sınıfından ürettiğimiz araçlarımızı görüntüleyebilmek için sadece hata ekleme amaçlı, yani biz görelim diye görüntüleyebilmek için ShapeRenderer sınıfından rect oluşturup ekrana basacağız ve puan sistemi uygulayıp ekranda göstereceğiz. Bir de oyun müziği, şu anda duyduğunuz gibi oyun müziği ekleyeceğiz oyunumuza. Şu şekilde aslında çarpışmayı sağlayan araçlar olan dikdörtgenleri göreceğiz. Şu şekilde çarpışmaya yetecek kadar çizdirmiştik. Şimdi bunun programlamasına geçelim. Gördüğünüz gibi puanımız da yukarıda, ortada gözüküyor. Gerekli değişkenlerin başlığının en altına o kırmızı dikdörtgenleri çizimlerime yarayacak olan ShapeRenderer'ı tanımlıyorum. ShapeRenderer. Daha sonra puanımı ekrana basacak olan fontumu tanımlıyorum. Private Bitmap font sınıfından ismi font olsun. Ve puanım için bir tane puan isminde integer tanımlıyorum. İlk değeri 0 olsun. Ve arka plan müziği içinde müzik sınıfından bir tane ismi yine müzik olsun. Müzik tanımlıyorum. Alt Enter'la müzik sınıfımı da import ettim. Importumu göstereyim. Gördüğünüz gibi müzik BetLogic'ten, ShapeRenderer yine BetLogic'ten import oldu. Importlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi create metodumun en altına gidiyorum. ShapeRenderer'ımı oluşturuyorum, çağırıyorum. ShapeRenderer, new ShapeRenderer. İlk yapacağımız şey şekilleri, kırmızı dikdörtgenleri çizdirmek olsun. Bu yüzden dünyayı çizdir metodumun en altına oyun sayfası end'in de altına ShapeRenderer başlığı açalım. Bu ShapeRenderer ile şekillerimizi çizdikten sonra yorum satırı haline getirip oyunumuzda görünmemesini sağlayacağız. Şu anda sadece biz görelim diye programlıyoruz. ShapeRenderer .setProjection matrix ile ShapeRenderer'ı hareketli kameramıza ayarlıyoruz. Hareketli kamera combined. Sonra aynı oyun sayfasında olduğu gibi ShapeRenderer'ı başlatıp kapatacağız. ShapeRenderer begin, ShapeRenderer end ile şekil çizdiricimizi açıp kapattık. Sonra ShapeRenderer'ın rengini setColor metoduyla kırmızı yapacağım. Bunun için de 1 0 0 1 giriyorum. Şeklimin kırmızı olması için. Şimdi uçağımın çerçevesini çizdirmek için ShapeRenderer.rect x, y, n boy parametreleri gireceğim. Bunu da uçağın çerçevesinden alacağım. Uçak çerçeve.x virgül
uçak çerçeve nokta y virgül uçak çerçeve width uçak çerçeve height. Şu anda uçağımın çerçevesi görünür hale geldi. Şimdi de her bir kaya için kayaların çerçevesini çizdirmem gerekiyor. Yine bir for döngüsü açacağım. Kayalar ShapeRenderer yine rect kayaların çerçevesini tam kaya pozisyonlara çizdirmemiştik hatırlıyorsanız. Kaya pozisyonundan biraz içeri çizdirmiştik. Onu aynen yazayım. Kaya position x artı kaya resim nokta get region width eksi 30 bölü 2 artı 20 y değeri de aynı. Kaya pozisyonuyla aynı y değeri. Kaya pozisyon nokta y ve kaya çerçevemin en ve boyutunu aynen alıyorum. Kaya çerçeve width kaya çerçeve height. Kayalarımın görünmez dikdörtgenlerinin de yani kaya çerçevelerimin de ShapeRenderer bana kırmızı olarak ekranda gösterecek. Çalıştırıp göreyim. Evet, nerede hata aldım? Flappy Uçak Begin shape type'ını vermemişim. Pardon. Begin ShapeRenderer Begin'e parametre olarak ShapeRenderer nokta shapeType nokta line göndermem gerekiyordu. Çizgi halinde. Şekillerim çizgi halinde olsun diye. İçi dolu olmasın. Sadece çizgi dikdörtgen olsun. Run diyorum. Evet, uçağımın çerçevesine collision detection yani çarpışma denetleyicisi olan dikdörtgenini çizdirdi. Bana görünür hale getirdi. Kayalarımınkini de çizdirdi. Ama onlarda ufak bir sorun var. Bu kadar geniş olmaması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, daha önce kaya çerçevesinin en ve boyunu yanlış set etmişim yukarıda. Hemen oraya gidiyorum. Güncelleme metodumun içinde dünyayı güncelleme metodumun içinde kaya pozisyonlarını günceller for döngüsü bloğunun içinde kaya çerçeve set derken şu kısmı yanlış yazmışım. Parametreleri yanlış göndermişim. Onu sil, ben baştan yazayım. Kaya pozisyon x artı kaya nokta resim get region width eksi 30 bölü 2 artı 20 virgül kaya nokta pozisyon y virgül virgül kaya, yani bu 20 genişliği
kaya resim nokta get region height eksi 10 da yüksekliği. Kaya çerçevenin yüksekliği oldu. Bunları istediğimiz gibi de değiştirebiliriz. Şimdi bir daha deneyelim. Evet, şu anda uçağımın çerçevesi ve kayalarımın çerçevesi görünüyor. Bir tek zemin ve tavan çizgilerini ShapeRenderer'da çizdirmedim. Onlar da şu hizada, yaklaşık şu hizada çizgiler. Onları da istesek çizdirebilirdik. Şimdi ShapeRenderer'la işimiz bittiği için ShapeRenderer'la ilgili satırları komple seçip CTRL slash ile yorum satır haline getiriyorum. İsterseniz siz komple de silebilirsiniz. ShapeRenderer değişkenimi de ve create içindeki çağırdığım yeri de yorum satır haline getirdim. CTRL slash ile. Arkadaşlar bu video uzun sürdü. Font ve puan müzik işlerini bir sonraki videoda yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.